Bubagra long live. Long live, long live. CK Sir Jamatia long live. Long live, long live. Sir CK Jamatia long live. Long live, long live. Jeba party bo yakarya phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Jeba party CPIM, BJP je yakar phainai rokno Tipra Motha o lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Sir CK Jamatia long live. Long live, long live. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Maharaj ki. Jai. Maharaj ki. Jai. Maharaj ki. Jai. Jotono hambai, tini oro nego chwng Toinani bisini 3 number ward o chwng oro phaiwi VC election o tei meeting khlaikha, o meeting khlaimani bisingtwi khlaiwi tini sat family ni 21 voters tini Tipra Mothago Maharaja chini Highness Pradyot Bikram Kishore Manikya ni khorang khnagwi Tipra Motha o tini oro nego borok joining khaibaikha, borokno chwng Tipra Mothani taraf theke, Maharajani taraf theke, tei ani taraf theke borok jotono lamsogo.